duacıyım, sana duacıyım, sana dua ederim, Allah. Zergunayê xeyalon min o welat. Teda kên gulvilî û sosin, tira gêrên zerec û xezal. Tede wunên mîrçik û bilbil, sê şerbet molî û helawê gawon. Zergunayê xeyalon min o welat. Gêra ma ser yo gijolek, kerd vila her yo hêtyek. Nîyabi wari qet cîhêk. Sê qêrîyê Ehmxêl ey kaşona, aleqyayî mend xeyal ma yê nîmcêt. Zergunayê xeyalon min o welat. Dûr şin xwu ra xeyalon xwu d. Kuçon şarî di monen tarî yo tênayê xwu d. Cemed besten bê lehîf xerîbîyê xwu d. Hîşar ben talê qirikê xwu d. Sê destê mêgmîr aşmê gulon. Zergunayê xeyalon min o welat. Zergunayê xeyalon min o welat. Bîya dûrî, sifte zê şîye bîya dûrî, nafay zî asme bîya dûrî, nikay zî astarî bîya dûrî. Bîya dûrî, sifte zê şîye bîya dûrî, nafay zî asme bîya dûrî, nikay zî astarî bîya dûrî. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. sikito adirê dilî, qey monê to astarê sodirî, asmêna qirfito, wa qirfito. Ver û payê ma sikito adirê dilî, qey monê to astarê sodirî, asmêna qirfito, wa qirfito. Meso dîyax zerrê mi, meso roştîya çimanê mi, meso zerrê mezela mi, meso. Meso dîyax zerrê mi, meso roştîya çimanê mi, meso zerrê mezela mi, meso. Meso dîyax zerrê mi, meso roştîya çimanê mi, meso zerrê mezela mi, meso. Meso dîyax zerrê mi, meso roştîya çimanê mi, meso zerrê mezela mi, meso. Ah. Ax mi pel, ax mi pel da. Ti kuyon id yo vilika sipî ya. Ti gilçê daron id yo pel newî ya. Ti yo mîlçik bîya, zerrê hêlîn id newi çim xwu kerdibi a. Çim tu sê şowon sîya bi, gijik tu yo kej sê vêlg dara valyer ib. Ti bin şilîyê wesar id pêl xwu kerd a. Ax mi pel da. Ti vilikê Dersim bîya, ti awkê çimon Munzur bîya, ti ziracê vêr çemon bîya, qêlb tu ser gul sûr kerdên a. Ax mi pel da, guênê tu dalpê dalpê rişê erdir, xeberê mêrg tu ra, vorê kuyon Dersim helley. Welat ser tîj şî abon, azmîn kewi bi tarî, çê Munzur tu dim berma, xwu da keron kaşon ir, dêj xwu ra xwu da gêlîyon xweron ir. Ax mi pel da, ti tor vîçvîçê mîlçikona key kerdên, ti awkê înon serdinon şimitên, ti tor varon û pisbelikona key kerdên, ti vilê vêvika sûr bîya, her cê welat id pêl xwu kerdibi a. Ax mi pel da, ti şîya perdê kê tu bi qipat, şoq ruêj tor çimon tu ya şi abon. Mevind, virarê xwu deston xwu ak, wa hewê kuyon serdin tu ber, horon sipîyon ser, koyon berzon ser. Ax mi pel da. Qic welat semê tu ya bermên. Ey gul surik tu kerdên gilon xu ya. Ey gul hê bermên. Tu nîna vîr beyîş mi pel da. Visnê tu welat ser monina. Qêlb tu in waron id erzen, lekê engiştê tu ya kicik, vilikon suron, sipîyon, nefşînon ser asen. Mi pel da, ruh ma bî tu bikes mend, çim ma bî tu mon hesron id mend. Ax mi pel da, tu şîya namê tu kuyon ser mend, henê dêst tu yo kerron ser mend. Têr welat venda tu don, gilçê daron venda tu don, mi pel da. ax nipelda. Ti şîya çimon ma di hon nimend. Ti şîya asirê tu dim bermên. Tu şîya vor ser guên rişey. Tu şîya qic welat tu ser bermey. Ax nipelda, ti vilikê wesar a, ti vorê Dêrsim a, ti awkê çimon Munzur a, ti pizbelikê deşton û kuyon a, tu hesir çimon welat a, ti milçika pelşiktîya birîndar a, ti yo vilê cennet a. Ti yo vilê cennet a, nipelda, nipelda. Merheba, ma bixêr, gelê embazon. Ke ewro programê yo binê kot erê, sebeb xwu Bekir Şimşek Hoca, telefonî yê û sosyal medyayî pîyer guretîya. O semeda mi zî şima rê neşir kerdib ewro nîmroja pê. Program est, zaf embazon iz qeyil bî babêk program ib. O semeda zî in wext teng ib, hetona saetê program ê xocê ma û ercîyayî Bekir Şimşek niva ez niben, neşkeno bêr program nîyoskî nat wet. Mi zî program seri diz nuşt, mêmon ma ewro Bekir Şimşek o. Ama ez texmîn kena, telefonî ez ken, telefonî von, hani niresen ci, hani Türkçe von ya, ulaşılmıyor. WhatsApp yê zî aktîf nîyo, sosyal medyayî aktîf nîya maalesef. Mi çond şîr şima neşir kerd, İbrahim Hoca mi tîya dî, İbrahim Doğan. Tey ma tîya seyr kin se, veng mi yeno tu, mi tu link şawit, tu bîye mêmon ma, ma şîr bonir. Sobna zî Kazım Özcan, ti xeyr amê çimon ser, Cihan Aydın, ti xeyr amê sero çimon ser, Ömer Faruk Ersöz. Ömer Faruk, tu link bişaw, ti ma şîron bon. Ti xeyr amê, Leyla Pamuk, ti xeyr ameya, Teraton Erganî, selam kilam. Zaza Atilla, ti xeyr amê, Furkan Şekir, ti Çermug ra ya vana, qe nîyo komca ra, Çermug ra nîyo, e vana qe o qede. Ti xeyr amê, İbrahim Doğan, ti İzmir de nîyo, ay Varto de, Gimgim de. Mi tu link şaw, ti bon WhatsApp xo ra, link bigir, biyê mar çond heb şîron bonir. Fatma Dalkıç, ti xeyr ame çimon ser, şoy to zî wes bo. Sabri Pamukçu Xoca, ti xeyr ame. Sait Yıldız, Ozano delal, ti, telefon tu mi çin ama ti hes ken mir binuser, tîya binuser. Messenger ra ti eşkên biyê. Selami Güney, ti xeyr ame, çimon ser, sero çimon ser ame. Ez şima rê yo sonik bon, guerê ku yen mi vîr, qaso ku ez beşkî. Xoca Ömer Faruk Ersöz, tor mileta, we milet iz biyer, tuê niben. Tiyo binê milet iz muejnên ra, ma ro şan heb şîno xo wonê. Telefon tu mi de, ez eşken tu link bişaw, tu vaj êse. Miletê qabîl pîyer selam û kilam. İbrahim Xoca, ek tey tîya se İbrahim Doğan mi tu link şawita. Yo sonik ez şima ra vaj. İbrahim, ha, İbrahim o tîya, İbrahim o tîya. İbrahim von ez müsait nîya. Ömer Faruk Ersöz von bacê. Ez şima rê yo sonik vaj, yo sonikê hot kênon û hot lajon, bireyon. Mi êr sonik nivatên, sonik wano ma zaf weş ercîyayê, şar pîron o. Bekir Şimşek zaf weş sonikon von. Heta va hîrê çar heb sonikon von, eger sonik 10, 15 deqe va dewam kena, mi va beno. Ama maalesef, çî inî telefonî vîce, nî WhatsApp yê. Ez zaf ra tey sebebî zona. Inî zî yo guro başka, yo somna yo çî de, neyse. Hot wey û hot birey bên. Yo wey hot bireyê bin, hot kêne yo ray şin bindarî. Şima zon, şên bindarî, inî kênek bindarî de yin ra yo tene hewa kuen ver, heşê şima ra. Onları ê von hewa kot tu ver, ê bîn vona kot tu ver, ya vona hewa kot tu ver, welhasil kelam. Bacê ê kêno ra yo tene vona yo ma çi yo bînon sucdar kên. Ma sêr biren xo sond bon, komo sêr biren xo sond bonir, vaj hewa nikot mi ver, ma sond yê qebul kên. Şeş heb wê birê yê êst, yo kêna zî birê yê hot heb, ama xeberê yê pê çin a. Ço ci ra neva birê tu êst. Na rê şeş heb wê sêr biren xo ya sond wonên, von hewa nikot mi vera, sera ina kêneya bîn, ya vona lîya wellay bîllay vona hewa nikot mi ver. Vona ez nîya. Von birey mi çin la von ez sêr guelîk ma bêşa son wonena ez nîya. Sêr guelîk ma o çar, guelîk ma o beş, ez son wonena von ez nîya. Kênek kuna xwu ver binê behcîna, binê bermina. Welhasil şon yîna kîyê mueyê hunîna kênê yê zaf kota xwu vîr, bermaya, çimîyê masey. Ê mueya zereyê vêşina vona kêna se bi tu? Qey ti hend bermaya, qey çim tu masey? Vona dey hal mesley ma êr ona bîya. Von ma êr şî bindarî, ma hot ambaz kênê. Von ma ra yo tene howa kot ver. Von ey vat tîya, e bîn vat tîya, e bîn vat tîya. Von ma vona na rê, ma ra yo kênek binêna aqilî ya, va ya şima qey yo bîn ra yers bên, ma xwu bireyan xwu ser son bonir. Ey va sêr birey mi mi niker, ey va sêr birey mi mi niker, ey va sêr birey mi niker. Sira amê mi, noba amê mi, mi va wellay sêr guelîk ma yê çar, guelîk ma yê beş, mi zî nikerdo. Birey mi çinê ma o semed in va. Na rê kênê şeş heb kênê bên yo, von la ti dêmaga ona qidi kerd. Kênek kiz êz bermaya, vona ez ameya. Îla vona kênê mi, rindê mi, hot heb birey tu êst, her yo yo carmêdîyer, hey pê hot kuyona, hey zerrê yo kueşk de, namê kueşk, kueşka tira von kueşkê keşkul. Ti sinîn, birey tu hot heb êdîn yo teney tu hot vona, uy dey raşt vona, birey mi êst. Ê vona kênê mi birey tu êst. Vona hey pê hot, çe de vona hey pê hot kuyon de. Vona kênek vona la wellay dey ti sekna bikir, ini birey mi hey çat, hetonî ke mi ra niva, ez se bikir, me bikir, şina bireyan xwu vînena. Ela moye vona, vona, kênê mi vona, ez wazena bireyan tu vîn. Vona, yo şert inî gurî est. Vona çi? Kênek vona çi dayê şert inî gurê? Von ma gerek yo her pê her ra viraz. Pê her ra yanî. Her hêrîn virazin. Von ma her hêrîn virazin, von ti nişina hêr. Von ti vona ço, ço, ço hetonêk vona her şi rasa kueşkê bireyan tu pê hot kuyon. Va ti gerek va çu, çu heton kueşkê biron, çu, çu heton kueşkê biron, çu, çu heton kueşkê biron, ti şina resena kueşkê biron. Ama vona ti yorê xwu vîra bikse, ek ti vaj çoş, her von, her herîn ricîyen, ti rîye ra monena. Neyse, moye cir yo her, her ra yo her virazina. Gueşonî yiz kena vît. Şilamudê yiz kena pît. Cilê yiz nona sera. Kênê xwu bar kena nişnina hêr, vana kênê mi xwu vîra mek, ti hetonê şîya pê hot kuyon kueşkê bireyon, ti gerek va ço ço. Ço ço kueşkê bireyon. O kênê tu şina, şina, şina vana ço ço heton kueşkê biron, ço ço heton kueşkê biron. Şina, xeylek şina, yo ca xwu vîra kena vana hoş. Hela vana hoş, hêr ma herin, herrê yi xwu ra rijyen, kênek ja bina ter monina. Kênek cînek Yena tepîya yena de vona, wele vona mi xwu vîra kerd, mi hêr ra va hoş, von her herrîn von rijîya û von ez neşke şî. Ma ya ona ci rê yona her hona newe ra virazena, yanî şina ci, vona ço ço heton kueşkê biran, hetonê kueşkê biran zî xwu vîra nekina, şina resena kueşkê biran, onîna çi bonir, luajinê bireyan, hanika dûn kina, yo dûn barî tira vijyeno beno berz, mon birrid, mon kuyon ma Zazon id yanî. Beno berz, kêfî yen, vona mi birey xwu dî, ama birey çê mi nidî, eceba birey sinî bizon kî ez weyîna. Şina dona berir, ber kuna, o birey yen ber kena, von ti kom a, von ez. Pisîng cuwa pey aja. Sifte pî ma o von. Pî mi antîya, moy mi ney paşt don mi. Allah emir dergin bi. Şerik, şina dona berir, ço çinik, yo pisîng ha kîye da, o, vona pêş pêş, vona tu kê birey mi ker xirabin, o kêney tu kuna zerrê kueşkê bireyon xwu, we çînina, gezi kena, ona pîyeser kena pa kîye. O şond watono birey yin ya xwu nimnên la nîbaya. Kuna kuare, wey kuna kuare, kuare şima zon çi embar yanî. Kuare eke kuare ardon cuwa ver ard ke ma qişke kir, kuêrek kerên de, xelik kerên de, ciya ciya çimê kuarî bî. Şina kuna kuare. Kuna kuare birey yin çi vînir ege kîye pak û gezi bîyo, wel melê e fixîrî pîyer eşta, şomê yin pota, û siwê yin kera de, û welhesil kîye seg ma vaj 10 heb cinî nos ke kênê amê kerd pak aw xido. Allah Allah, von ini kî von zaf bedilîyo. Von sebû koma mo kê ma eceba. Îja pê boya sebi? Şên sê, hêna şên sê. He, û pom nikin, ben ruej bîn, honc şên seyd, şên seyd ruej bîn yin, honc kê yin pak, cil yin rutê, şomê yin hedrîya, siwê yin dekerdîya, honc yin von ini kom yen kê ma, ona qedi ken pak û şen. Rojê, bena rojê hîrin, birew qij xwu pê bêrid nimnen. Von birê şeş bira von şima şuêrên seyd, ez xwu tiya pawina, hê ini ruej kom yen kê ma, ona ken pak, non awkê ma virazen, saway ma ken de. Birew en qij xwu non pê yo estuna, eg non pê çinê ese, xwu nimnen, pê bêra nimnen. Birey şeş birey bîn şên seyd, o birew qij vînen ki çi vînir, zerrê kuarî ra ber ben a, yo kêneka rinda delal vijîna. Vijîna o gezi kena xwu dest, ey zerron top kena, ona pîyeser gezi kena, pixêrî welak esta bina erzina. Nat wet kî hona ona pîyeser, uca ra pê bêra vijên de, nîya? Xwu ken eşkera, von ti çi ya, çi kes a, xwu lîye tepşen, mi ra vajir, ti ça ra ameya, ti çi wazina, ti êr dîro atiya sekna, ti kota zerrê nî kuarî, welhasil. Von ez a, ez esa, ez yo wey şima ya, hal û meseleyê mi one ya. Ma şeş kinê şî bindarî, yo kêna hawa kot de. Ey va sêr birey mi ez son wonina mi nikerd, ey bîn va sêr birey mi ez son wonina mi nikerd. Mi zî va sêr guelîk ma yê çar, mi zî nikerd û sond mi qebul nibi. Ez bermoya kota xwu ver, ez şond ameya kîyê mi, dey ra va, dey mi ra va la kênê mi, hot heb birey tu êst. Kueşkê îna nika pê kuê ya. Ez tu rê yo herr û herrîn virazir, ti ciniş vaj ço ço heton kueşkê biron, her herrîn tu ben kueşkê biron. Ez ameya, mi ameya kê şima pak nû, mi kê şima ker pak, mi pixêrîyê şima ker pak, mi welê adirgê şima eşt, mi şima rê siba kerde, şomê şima ker hedre û ez şî kotin kuare. Eya pê çî bibo ya? Eya pê ruej bîn hot heb birê pîya şênê. Lacek von se, birayê yin, lacek von, von bira, bira şên, bira ci von, bira, bira von, miştorî ma bid wê ma. Biraw qij iz pê zaf kêf xu yen. Mi na sonik ezbere zon ama ço sero mi nêvata. Birey seyd ra yin, biraw qij şen vera birewn xu von, bireyên, bireyên von. Yo wey ma esta von. Êr hîro eya ka kê ma kena pak, gezik kena, şomê ma kena hazire, sebay ma kena de. Eya vona, wey ma ya von, helak ma bî nizdîkî von ye ma pawitên, şîn kotên kuare, pê ma yê mevînir. Ora qidî yo sonik, sonik şar ma zafî. Ena sonik ma dewam kena aslında, ama eya pê. Ela eya pê ser, eya pê birey von, von wey mi, von bot cino ma weçînino. Von ya eşkece bîya, pî bîya, çi bîya, noni. Von te erzina xo. Tamam, ame mi vîr de. Von te dona. Nê. Neyse, enî birê bîn onên kî wey yina, ruej bîn şeş hot heb birê pîya şên seyd. Ama wey xwu temê kên, von wey. Ti çi kerd ini kîyed, çi werd? Eskij wina, nehey wina, penîr wina, non wina, zeytun wina, çi est se zerrê kîd? Yo tu wextona eşt xwu fek, yo bariz sebê pisînga bid kiş, bid pisîng. Bid pisîngê ma. Vana tamam, vana tamam. O narê kênek çond roj a xwu di teqîb kena, dîqet kena, çi wina, eskij wina, nehe wina, eger çi wina, yo tenez erzena vê pisîng. La yen rojêk yina, çî ben, xwu vîra kena, eskij wina, eskij nidona pisîng. Pisîng iz şina mîz verdina adir, adir yen şen ona. Şima zon kî aw çax kultur ma zazone adir pixêrî di, nişîn hona. O muay min û pî mi etya kiştê min roniştê, ma adir xwu hona nikerd. Ma kueli kerên pê, kuelêkî bîn xezon, ma depiritên, yanî ma depiritên ser, pê wela kerên sera, ma sêr siwe pê eynî adir a newi ra adir xwu vistên ta. Pê adir hona nişin, o çax çaxmaq, kirbît, hen ona ço nişoxne. Yoz kultur ma zazon id adir binê qîmetlî, değer yanî, ço adir hona niken. Eger komok adirî yin bişîn hona, mecbur minê şên kîyon ke cîron xwu ra adir ardên. Yanî çaxmaq nardên, adir ardên. Pê adir kerên. Welhasilî kelam adir semê ma kultur ma o heta cey xwu qîmet. Narê pisîngê tu şina mîz verdina adirgeyê, adir kênek nimonen kî adir wekir, tafîn pê non awê yin şomê bireyon xwu virazir. Vana ê wax ez sekna ke birê mi şonda mi non awkên germin çina. Kuna tiber vana zê diyar dumare xwu bon çi est, çi çin, sovna cê çi kîye est, ez şuêr adir biyar. Edet ma zazon de sinke mo emro pî mey von, kiştê mi de von, adir wextono ki bişîn ona, teseduf, çi şîn cîron en nizdî ra newra adir ardê. Pey astoma ma şîn adir ardê. Kênek iz aw rid ra şina gêrina vona ceyo kî vîne, ini pênî kuya, ez şir adir biyar. Şina, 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 çi şuer vijina diyar yo kuya onina yo dun o dur ra vijyen ox vona, ja yo kî est. Ez şuer adir biyar hema ro, ez biyar şo mi biren xwu pê adir ra virazir. Şina, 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 eya kueşkid yo pîra merdim wer esta. Hot heb kêne yê est. Hot heb kêne yê est, vona hal meslê mi one, ez filon kes a, hot heb birê mi est, ma hê pê filon kuya. Pisîngê ma mîz verdo adir ma, adir ma şî hona. Ê, ez jina jece. Welhasil, meselê xwu vona ey kênê e pîra merdim wer von, bo mi ra vajir. Ti çiya çi kesî ya? Muay ma ger tu bihes boy gina. Muay ma tu wina, muay ma pîra merdim wer a. Ya hema vona ez ine ya, hal meslê mi one ya, ez wey, mir adir lazim, pisîng adir ma ker vona. Ê, vona, yo bina adir bigî wa pîr pê mezon ez şuêr. He, her ca ra yo bina adir gina, dona ra yina, yina, yina. Yina kîye. Yina kîye pîrê tu kot bîya ra, pîr hesîna xwu, vona buê yona merdim a tîya yina. Vona yo buê ha yina tîya, ina buê, buê yo sewna merdim, ina buê şima nîya kênê mi. Ina koma mo kê ma, nat weta. Yi von ço çin, von ço namo, ti xelet a. Pîra merdimwer buê xwu gureta. Pîra merdimwer dona ra şina, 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 şina. Tay cê şina, binê rîye ra şina, onîna yo la o erd, gino erd, la. Ew la kêneka waton adir guret şu, gindê lay yê, ginê erd, dima rêz bîya şîya. Pîrê piz ew la vînena, la top kina kina ginda, vana ene la heton şi çana kêna şîya ja. La top kina bina, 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 şina resena pê ey kuê, kueşkê hot hebire. Kênek iz ija vînena ama ber gureto, dona bêrir vana, hi, ber akir. Ez tu wina, ez pîra merdimwer a. Ez him kina, gim kina, yina tu wina. Kênekê tu tersena, ber anikna tabî. Çi kina nikna, kênek ber anikna. Pîr vona vana, bo mi ra vana, çarê tu çi? Kênek vona, birê mi yên tu kişên, vana, nê, vana, eger tu wazena tu rehat verdir, vana, sifte yo bini, dês xwu derg ez lêsina. Nê bayo? E, vana, engiştê xwu derg qulê zarbî ra, qulê zarbî bêr este, zarbê ma Zazakî de zarbe. Vana, ejar engiştê xwu derg, engiştê tu lêsina, no nîya ez tepîya nişina. Pîr vana. Kênek onîna qede pîr xwu ya nîgîna. Engiştê xwu zarbê bêr ra kena derg, pîrê tu engiştê kênek sipina, sipina, sipina. Kênek roj, roj bina zayîf, bina feqîr. Birey şond yên binê pê hesîyen onên mural guwey yin çin. Yo guwey ez tersina yin ra nivona, ya za şarmin xwu ver nivona, ya ez aqil nikina nivona. Hal mesle one ya. O na rê her roj watono birey şên pîrê pîna dona berir him kina, gim kina, dim kina, pîra merdimwer a, tu wina, dês xwu dergek, engiştê tu sipina. Welhasil kênekê tu honc engiştê xwu kena derg ya honc engiştê kênek sipina, he sipina, guênê kênek mijnina. Birey onên her roj wê yin nika yin ver helîna. Honc birew qij, birew xwu ra von von, şima şuêrên seyd, von ez tîya vindena, hêna wê ma qey ona bina feqîr. Dêrd yey çû, niweşî yey ça. Birew qij vonen, xwu nimnen, onîyen kî yo saet cuwa pê yo pîra merdimwer yina, dona bêri vona, ez pîra merdimwer a ameya, him kina, gim kina, dim kina, engiştê xwu ya barî dergik ez sipina. Wele kênek, one we yê engiştê xwu cêra kena derg, o pê bêri çî ken. Ben ruej bîn, ben eşkera. E, ruej tu niken. Ben ruej bîn, beren xwu ra mo hal û mesele one ya. Mo yo pîr yina, vona ez him kena, dim kena, gim kena, engiştê xwu ya barî dergek ez sipina. Von şima şurê, wey xwu ra ez eşkera von, von ti tiya vindir, von waton pîr amê inî qal wey, von ez yê tepşina. Mêrik to on se ken pê bêr xwu hendê yo mezêl çalanî kene. Ma von çalanî. Kenen hendê yo mezêl ken xwu rê û ija waton pîr yina vona ber akir, ez him kena gim kena, engiştê xwu barî dergek ez sipina. Lacek kênek ra von wey xwu ra von vajê ez engiştê xwu der nêkena, ez ber kena bî mi bûri. Helak ber kena a kênek pîrê tu girina a çalanîr, hendê mezêl xwu rê ya. Gina o çalanîr birew qij, dest ken qirikê pîr, wey xwu pîra qeynen, pîr gen şen çî nîde? Kişen, kişen. Nêkişen ya? Kişen. Nê, nê, nêkişen. Pîr gen şen û di çareme çiya, çi kesa, tina wey ma ra çi wazina? Pîr vana ez a, vana ez may hot heb kênona, ma hey falan kuye de kê ma û ija ez, rona însan û merdimwer a, mi kom însan dî ez murse, ez niweşî gina. Vana aw semed, vana, hal mesle, vana Wey şima vano adir pisîng mîz verde ya adir yê, vana ya ame gêre adir, kênon mi, mi ra dizdê adir daw wey şima. Von mi buê wey şima guret, von kênon mi înkar kerd. Von bajê ez ame tiber gêre ez une yo la bend dî, mi o bend ker wi, ker wi, o bend heton kê şima mi ame, mi kê şima dî. Hal mesele mi one ya. Don ra şin, pîr ben, ben kê kênon yê, ija onên hot heb kênê yo, yo rindîye ra, yiz hot heb birey, bî waştî, waştî yin çina nizojê. Sekên ze ca sirtî pîr kişen. O bi kênon pîriz on, her bira yo kêna ra zojîyen. Meselê ma hetonê îtya. On şin seyd yên. Aynen o qede. Şin seyd yên, nare inî hot heb kênê. Von ina wê yin von, sarê muey ma daw wê, yanî sarê muey ma berd. Von ma sinî ona qedî yo întiqom yere bigir. Von ma yo pilon bikir, on sekên, kênek awk şimina sulehîye yo tîrmar kende. Yo mar barî ma tira de Zazakî von tîrmar. Vana wextona ya mane tîrmar kên zerrê sulehîye awk yê, hela ya bî teşon yina awk tas çinik ya, awk pê çiya şimina. Duere yanî. Vana wextona ya şimit, vana ina tîrmar kuna zerrê yê. Qirikir şina war, von tîrmar bina gird, kênek bina sey cinîya or, cinîya wêr qijon yanî. O vana aw çax vana ma birewn yê ra von, bo tira wê şima cê hemil bîya, sonra merdim carmîyadon ra dêma kuna ra wirzina. Hemil bîya. Aw qede kênekê to aw şimna tîrmar qirikê yê şina war, şina kuna zerrê yê. Ruej ruej bina gird, tîrmar guênê yê wina, pîzê yê sipen, guênê yê sipena, ruej ruej tîrmar bina qelo, hela bina qelo, mîdê yê bina gird. Her ruej pîzê kênek ben gird, pîzê kênek ben gird. Dîqet birewn oncen, wey wazenî întiqam wey xwu kênek ra bigîrya. Von wulay hal meseley wey şima one tim virîcina, ma von kêne şima, wey şima çiya niweş qijon a. Birewn kên şupe, o birey von ce ina wey ma tor koma, mesela kota eceba çû çi nîyo. On sekên wey ra von, nivon wey vona tuwe çin o. Onc birew qij, hot heb birê vatêw kên yo, birew qij ra von, vona wey ma bîgê ber, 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 yo cawo ku yahana meş çîyê vînir, ber yo cawo yazî yabanî ra. Ca ra verd ro, ser ra wa bi. Ca verdo bîr. Birew qij o wey don ra şên, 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 dûr şên. Şên, qeflên, qeflên, yo cawo ku ço hend çinik. Şên sêr yo çimê awa, awk şimên, vêr yo dare telî diz bin visnê yê. Qeldîyên ra şên hona, kuên hona. Kênekê tu şina hona qeflîna kuna ra, birê yê, yê ca verdeno yen. Yen kîye. Îca tey kueçêr hey, îca çadirên esta, hey yin kênek, cînek pê hesîyên. Yo cîker çirayî wiz evona qey nizoca, nîbo? Ha, uca yo îxtîyar cit ken. Ê. Welhasilî kelam, îca waton kêne hesîna xwu. Aynen. Raşt a, pî min, ay on mi vîr, pî min may mi, Allah emir dek dinîyen. Waton bira ca verde şen wey xwu. Yo mar vera vêr kênek wi vera wonen. Qaqibnen von maro, maro tîrmarê, von zerrê e kênek ra bêrên teber, çi gurê tu ca est. Dinya roşneya, hewa tîj o, pak o. Ma etya qaqibnê ti çi kot, ew caw tarî yo teng, ti e kênek ra çi wazên. Veng şen ew tîrmaro zerrê kênek do veng şen ci. Welhasilî kelam ew mar sey Sey heqlix qirikê kênek ra vijyen, xo erzen teber. Kênek bina weş û war. O, ija yo cotkar est. Cotkar yen von ti çi ya, çi kesî ya, çi tî ona gêrina. Kênek newi ra ona vona hal û meselê mi one ya. Ma pîyer cir vona. Serî ra sinî şî bindarî, sinî hawa kot ver, sinî sond wend, sêr guelîk xo ya. Weyê ci. Ya vana sen, vana bira, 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 ti şî. Yo mar, yo tenê, yo tenê mar ka nêto. Cay doktoran mebe, ti bî pê dêz mi weşî. Aynen. Bira von, ya ez wextona onya bireyê ca verda û yesetek ca verda ya son wonina dua çîkena, yanî zot dona, zot. Zazakî ma von zot. Zot dona vana, birawo, birawo. Ti raşt yo niweşî bîyer, çi doktor bigêr, çi yo dermon, dari mevîn. Ti bigêr, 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 en peynî bîyer dari û dermon xwu pey dês mi ra weşir. Eni zot wey yê, wey bireyon qebul ben. Eni lajek watono şen, tipîya şen, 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 ben nizdî kueşkê xwu, yo estê mar şen lingê ya. Estê mar şen lingê nî birey ya, lingê dejina tim jon dona, nêeşken şuer rîye ra, nêeşken şuer seyd, nêeşken wirz xwu ser. Şen çareyê, şen doktoron, şen kom doktor çi ci ro çare nêvînen. Kom doktor ci ro çare nêvînen. Şen enî ca ra şen. Welhasilê kelam, ya o cityer kênek ri wartê vîjen, ben mari ken ken cinî xwu bena weyr qijon cênek ca. Yo ruej ben onyen kî, yo ruej yen qij cînek binê bî gird, qij wey bî gird, hanîk çî de, hanîk êca oca cit kên, hanî yega de, onên yo merdim nişt yo hêr, hanîk yen, haw lengen o yen, von şima qij komê, çî çi kesê, von ma ona qedê may, ma ona yo birey arda tîya verdeya, pî ma arda mari kerda, ma qij yê. Von ez eşkena eya may şima vînir? Von hol ben, şê xeber don may xwu, von ona yo merdim lenga mo, von mi meslê tu tira vat, wazen tu vînir. Wellay bira, bira yen cê wey xwu ya, wey nisrasnen. Wey yi sirasnena. Çunkî hin wext zaf şû, bû pîr yanî. Vona bira se bû tu, von qey ti bî leng, von hal mesela ona von. Von ez şiya xeylek wexta von, yo ez ti şû lingê min a, von ez hend doktor, doktor gêre çiyo çare nidî. Von hin teselê mi kot, von xwu rê ê zin ona qidin lenga. Vona bira hê bîya, vona ê zê bon tira ena lengê tu, ena meselê tu çi ya? We von, von ya we von zehmet mek, von hend doktor, doktor gêreya mi, çi hakîm nivero gêreya von ço. Neşko ine lingê mi qey çi semed ez lenga. Ê vona tamam, doktor onê ci ra von ê ca ver doktor. Wey bîya ê zî pamo. Wey onîna pa, lingê mona pa, lingê yi estî tê rem guret. Lanî boya. Çi, hin estî, astê mar lingon yi ker rem guret, rem. Ona çînçer ona çîn kena pa, yo derzî kuna sinî pa, aw rem pîyer ben vila, û estê ma rizî lingê yê ra vijyer. Bira von, oh, von, ez ha bîya rehat, Allah tu ra razî von. Sinî von, ço neşke çare bike, tu ni çare dîr. Von ti çi ya, çi kesî ya? Rê dinya ra von ti çi wazena, ez tu rê gêna, tu kena memnun, kena şa. Vona ez tu ra rê dinya çi biwaza, ez tu rê gêna, ya vona ez rê dinya ra çîk iz niwazena. Vona yo şêrt mi est, vona ti ey bîya ca têna. Vona ez ê şêrt xwu tu ra vona bes a. Vona ez ona qedîya, vona ez wey şima hot birewn bîya. Von ma şî bindarî ona mesela mi ser, vona bajê ez ameya mi xizmet şima kerd. Ê. Ê, de veng tu nişen. Vona ez ameya von, cîran şima von, mar, tîrmar kêrib zerrê duerî, vona ez teyşon bîya ez ameya, vona ma o duerî senîga ona guret aw bişi, von tîrmar kotib zerrê mi. Va qîrê mi ser awk mi nide, va mi ra vat awk oca duerî de şu bû, va şiya ma awk duerî de werd, mar kotib zerrê mi. Va çî mi qerik çû war, va o çî çim se, va zerrê mi bi gird gird, va bajê pey întîqam may xwu bigêr, va şima kêr şüphe. Ti eja ra arda tiya, ez honid verdeya, da ra şî, mar zerrê mi ra vijya, şi tiber, o ene yo cotkaro pîr iz tiya mi wartê ker, bajê mi mari ker, ez ke bîya wer qijo. Ama mi zot daptir, mi va watono ez onîya têna menda, mi va biraw, biraw. Tu sera şuêr, komca ra şuêr, yo ruej, yo niweşî tu ra ri tu bîyer, dermon yê bütün dünya, tapî dünya çinye, dermon tu mi dest di anca. Von ehen ser o, von ini zot ma ami ca, von ini estê ma ri kotib lingê tu, xêj mi zî von ço neşka tu dare bik, dermon bikir. Von cînon şima ona xidi kerma. Welhasilî kelam, ma ra, ma Zazakî vatên, ma ra zur, Humay ra raşt, ma yo taşt, têşt helaw viraşt, şima meymon pê kê raşt. Înşallah şima zî raşt şî. Embazên delalên. Sonikê ma heton etya. Ena sonik, Subhî Aydin, dowij ma, evana qe 1990 yo, eger eya cuarib se nizona, tarîxê net nizona. Enî sonik ma Zazon ardoxî kerd. Dewij ma, Sarconij ma Hesbî Aydin. Laj Ap Îsmaîl ke Hecîyon o. Inê derheqid ez him semê ma Zazona zaf, him şaya, him semê Sarcona ekstra şaya. Sarconid zaf nuştox zon Zazakî est, yin ra yo zî teniz en verîn Hesbî Aydin laj Ap Îsmaîl o, Allah rehmê xwu Ap Îsmaîl bikir, gerdin û dinya xwu bedilneya. Hesbî birey dezey ina sonik zerrê kitabê yi Henarek id esta. Ina sonik serron may min û pî mid, heme heme her însan ma verî ina sonik û somna sonikon zon. Eke mina sonik cuwa ver, zaf programon id vatib, rind ezber kerib vatib, la mi rona nivatib, hedrê mi zî çinî ya. Kitab Henarek iz mi het nû, ez nika Xarpêt da, Antalya nîya. May mi ro pî mi êne kişte mi ra çep ser, cawo ku ez xitmîya yin ard mi vîr, ma sonikê xo ard serê. Programa ê esna Bekir Şimşek Hoca sonikwan o. Yo merdim o emir pîl mi do, pî mi do, şar pîron o. Zaf weş sonikon ma Zazon zon. Awi ê programi neşka bibtor, heton deqo peyîn iz mi va ki wi mêman. Ama ke telefon yê ez nirese ci, telefon yê, hanî tirkî von ulaşılmıyor, niresen ci ci. WhatsApp yê, werheser, înternetê yî zî aktîf nîya. Mi zî bê hadirê şimar sonikê, yo weyo hot biron pîra merdimwer, kueşkê bireyon şimar ard sêr zon. Înşallah şima zî pê şa bî û memnun bî. Ez texmîn kena, embazêkê, şar ma yê Zazayê ki ey ki Zazay lehçê zon ma yê Zazakî, ey de Zazay biratîn, yanî Bîngwel, yanî Çolîg, Xarpêt, inî dumaron ki, guştare kerd, mi eyn 100 ra 100 mi fom kerd. Ama Zazay ma yê hêç Dêrsim, Ezirgan, belkî tayn çîmon ra fom kerd. Ama çi rind gueş bidir ci se, çi dubare, gueş bic se, rind yen fom kerdiş. Her wext şima weş, ez ê von, meymon ma kom est ya, koma ma sêr ken, embazêk mi nameyê nivat, ez vajir şima ra. Zaza Atilla mi tira vate, Ferton Şekir mi vate, İbrahim Doğan, Fatma Dalgıç mi vate, Sait Yıldız mi vatib, Selami Güney, xêr amê. Sabri Pamukçu mi vatib, Ömer Faruk Ersöz mi vatib. Ali Haydar Çatakçin, Xoco Erciyet, ti xêr amê, çimon ser, tera heton İsveç, selam û kilam, şoy tuz xêr bo. Mahmut Başaran, Laj Xal Zibêr, ti xêr amê, çimon ser. Sarîya Weyma ma sêr kena, Hecî Özçelik, Laj Hecî Mehmed ki îbzê to, ti xêr amê, o Antalya ra ma sêr ken. Fatma Polat, anika Varto ra ma sêr kena, çimon ser ameya. İshak Özçelik, ça ra ma sêr ken nizona, Baki Aydın, anuk Almanya ra ma sêr ken. Zaza Mahmud, evana qew Çolîg ra ma sêr ken. Firat Ali, anuk ma Varto ra sêr ken. Hesen Kurnaz, anuk ma Ankara ra sêr ken. Zerweş Deza Antalya ra sêr ken. Abdullah Yıldız aw Bingöl ra ma sêr ken. Cihan Sarı, anuk ma Almanya ra sêr ken. Sarı Kaptan Kirve aw ma Almanya ra sêr ken. Hesen Aydın, anuk ma Almanya ra sêr ken. Sadullah Toprak, evana qew Almanya ra sêr ken. Aydın Hesbî, Aydın Hesbî, birey Suhbî Aydın o. Anuk ma Almanya ra sêr ken, deza ti xêr û selamet amê, çimon ser amê. Şarî Şar, Şarî Şar, anuk İsveç ra ma sêr ken, ti xêr amê. Îhsan Akar, anuk ma Çewlîg ra sêr ken, ti xêr amê. Hasan Fahmî Kara, ti xêr amê Xoca Erciyeye, ça ra ma sêr ken, nêzona. Belê, eni program gereka êr Bekir Şimşek mar tey vistonek sonik bivate. Maalesef aktîf nîyo, nişi seri. Mi zî şimar sonikê weyo hot bireon pîra merdim wer, meseleyê yin va. Reyna vona, ma hela sonik qeynen, ma vatên ma ra zûr, Humay ra raşt, ma yo taşt de helaw viraşt, yo teşt, yo teşt helaw viraşt, ma pê şima ker raşt, teşt yo legen yanî. Yo legen helaw. Ama zin ina pê ez ine vajir, Birgül Yılmaz, ti xêr ameya. 13, 23 aşma moya ver. Aşma moya ver 23 yed, roj bad yenî, yanî cumartesî. Nîyoz ke roj şeme. Saet 19, yanî 7ê şond id. Diyarbekir Dicle Üniversitesi kongre salonunda Zaza tarihinde çok önemli yer tutan, kültürümüzde yer tutan, benim de çocukken Almanya'ya gitmeyene kadar, 15 yaşıma kadar, her fırsat bulduğumuzda her yıl başına yakın Gagan olarak kültürümüzde var olan bir gelenek, onu kutlardık. Gagan bizde kültürel bir gelenektir. Yılbaşıdır. Eski yılı devredip, muhasebesini yapıp yeni yıla merhaba etkinliğiydi. Biz bu etkinliği köyde nasıl yapardık? Bir erkek, biz sarık, beyaz sarık bağlardık, eşarp bağlardık, şalvar giyerdik, ceket giyerdik, bir baston alırdık elimize. Diğer bir erkek de biraz yakışıklı, beyaz tenli, biraz kadınlara, yani kadın elbisesini giydikten sonra kadınlara biraz benzeyebilen bir arkadaş da gelin, yani kadın olurdu. Ma von pîro kal, yani gagan oynardık. Kalo pîr. Kalo pîr ma key kerdin, biz oynardık. Köy nasıl oynardık? Çıkardık köye, mahle mahle gezerdik. Derdik işte ma amê geştê xo. Yani biz payımızı almaya geldik. Ma amê geştê xo, ma geştê xo wazê. Ma o çax, biz o zaman çocuktuk. Kimisi bize para verirdi, kimisi şeker verirdi, kimisi yağ verirdi. Kimisi un verirdi halva yapmak için. Velhasıl kimisi tuz, yani kimin neyi varsa bu geleneğe uyardı. Her aile bir şeyler verirdi. Biz en sonunda karabalık olurduk, bir yürüyüş gibi. Gençler bir araya gelirdik. En son köyün herhangi daha geniş böyle karabalığı seven aileleri tespit ederdik. Giderdik o ailenin eş hanımları bize o topladığımız Undan, şekerden ya köme zülfet yaparlardı. Ondan sonra helva yaparlardı. İşte topladığımız şekerler, işte kuru üzüm ve benzeri şeyler sofraya sererdik. Otururduk, birlikte yerdik, Gağan'ı öyle kutlardık. Burada bizim Gağan etkinliğimiz yani hedefine ulaşmış olurdu. Ama ben hatırlarım, şimdi anam babam yanımda. Anam babam ne siyasetle ilgililer, gerçekten de ne tarihçiler, ne coğrafyacılar, ne de bunlarla ilgili pek bilgi sahibiler. Ama kendileri çok yaşadıklarını iyi bilirler ki Gağan döneminde bir hafta önceden Zaza toplumu evlerini, biliyorum ki iyi hatırlarım, evlerini yeniden temiz, zaten Zazalar temiz, genelde temiz. Evlerini yeniden temizlerlerdi. Perdelerini yeniden yıkarlardı, perdesi olan. Cacım dediğimiz, işte halı dediğimiz, kilim dediğimiz şeyler yeniden gözden geçirildi, Gağan geliyor diye. Yani yeni yıl geliyor. Tabii ki bizim eski hesaba göre Gağan bizde ocağın 13'ünde yılbaşı sayılırdı. Şimdi tabii ki bu gelenek Erzincan'da daha yoğun kutlanır. Dersim'de daha yoğun kutlanırdı. Bizde de aynıydı. Ama maalesef son 50-60 yıldır bu gelenek giderek unutulmaya yüz tuttu. Bu gelenek terk edildi. Özellikle Merkez Zaza ve Güney Zazalarda bilenler de bunu artık kutlamaya kutlamaya yeni nesiller böyle bir gelenekten haberleri yok. Biz Zaza duyarlılığı olan, yurtsever insanlar, bir araya gelen insanlardan oluşan bir grup. Biz bu etkinliğimizi, bu Zaza tarihinde, kültürümüzde yeri olan bu geleneğimizi gelecek nesillere, tıpkı diğer uluslar gibi, diğer milletler gibi taşımanın sorumluluklarını yerine getirmek için, kendi sorumluluklarımızı yerine getirmek için bir etkinlik düzenlemişiz, hazırlamışız. Biliyorsunuz, bu 21. yüzyılda birçok ulus, birçok halk kültürüyle, diliyle yok oldu. Zaza ulusu, Zaza milleti, dili, örf ve adetleri giderek aşındılar, aşınıldı. Artık Zaza kendini Zaza değil, ya Kürt ya Türk görmeye başladı. Giderek kendi dilini küçümsedi. Dilini utana, çekinerek konuşuyor, evde konuşuyor. Eskiden analarımız dilimizi 1990'lara kadar sağ getirdiler, bize ulaştırdılar. Çünkü annelerimiz eğitime gitmiyorlardı. Yani eğitim Zaza toplumunda 1970'lerden sonra yavaş yavaş girmeye başladı. Bu dönemde tek tük erkek eğer ki sistemin okullarına gidiyorlarsaydı en fazla 5 yıl okuyanları vardı. Zaten 5 yılda bir Zaza ancak çat pat Türkçe konuşmayı öğrenirdi. Onlar da bir şey anlayamazlardı bu resmi dilden. Pek de verimli olmuyordu. Bu giderek 90'lardan sonra özellikle Güney ve Merkez Zazalarda daha yoğunluk kazandı. Şimdi ben 1988'de mesela bir Sarcanlı olarak söyleyeyim. Almanya'ya gittiğimde bizde henüz sanırım kızlar okula gitmiyordu yani. Doğrusu erkekler az gidiyordu. Şimdi var yani. Tek tük kız ya gidiyordu ya gitmiyordu. Yani ben bizim Merkez Zazaları özellikle söylüyorum. Ama ben gittim yurt dışına, geri geldim 2004'te. Baktım birçok aile, hatta geçmişte erkeklerin bile okula gitmenin bir anlamı yok şu açıdan. Çünkü bizim bölgede Şeyh Said ayaklanması olmuştu. Büyük bir kırım yaşanmıştı. İnsanlar tepkiliydi. Düzenin okullarına çocuklarını göndermeme eğilimindeydi. Ben 20 yıl arayla Sarcan'a döndüğümde baktım okumuş, meslek sahibi olmuş kızlarımız artık var. Avukatlık, işte sigorta mesleğinden tutalım, hakim, kaymakam, savcı, doktor vesaire, böyle kadınlarımız artık okumuş yeni bir nesil var. Ve bu yeni nesil Bir tarafta asimilasyona uğrarken dilini terk etti, küçümsedi. Diğer tarafta cemaatler, biliyorsunuz. Kimi cemaatler toplumumuzun içine girdiler. Kadın erkeği birbirinden iyice ayırdılar. Giderek bu kültürümüz yok olmakla yüz yüzedir. Biz buna dur demenin bir çıkışıyız aynı zamanda. Bu anlamda 23 Aralık 2023 Cumartesi Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde hazırlamış olduğumuz, çalışması içinde olduğumuz Gaxan etkinliği için her Zaza duyarına sahip olan, kendi kültürüne ve tarihine düşkün olan, kendi kimliğinin anasının konuştuğu dilin gelecek nesillere taşımak için derdi olan herkesi davet ediyoruz. Bu bağlamda bu saate kadar, bu dakikaya kadar bizi izleyen siz değerli izleyiciler, kıymetli takipçiler, hepinizi ayrı ayrı selamlıyor, saygı, sevgilerimi bildiriyorum. Kalın sağlıcakla. Şoy şima weş ib. Şima kom çi waxt Gaxan TV kom ser bina, ma weş ib, ma bimir ma pê. Komok ine vîdeo ma sêr bikir, ina vistonika mi wend sêr bikir, e waxt yi, e hele yi, e serre yi, ew tarîx yi weş ib, selamet ib. Zon ma bicuy. Bicuy zon ma, ma. Bicuy tarîx ma. Bicuy miletê ma. Şima pîyer weş û war. Ez yo şîr bivîn ser şima neşir bikir, ew qede programa bikir. Vinde daha sonra programımız wazena bigir de. Zêban kom şîr, yo şîrê xo ez neşir bikir. Komana. Guên şîrin a, rî germin a, hemwelatê min a. Esmer gewr a, çim guzel a, waştî ela, kêney dela. Sîng sipî ya, mi xwu r dîya, berîyê mi ya, zaf ercîya. Gili derg a, altun zerd a, mi xwu r berda, şar ir derd a. Alişk meşk a, birî qeyton a, çivon xon a, day qirbon a. Lo tenik a, qal şenik a, pispelik a, wênon kina, willay dik a. Pirnik berz a, zerri lerz a, çivon ez a, lez û bez a. Dest bazin a, qal gazin a, rindê min a, cigêr min a. Yo da cîr a, çivon lîr a, heskerdê macîr a, welat xwu ser zaf mahîr a. Welat xwu ser zaf mahîr a. Guên şîrin a. Şima z welat xwu ser zaf mahîr ib, zaf zone b, yanî mahîr, zon ma yo keso mahîr se zonayo yanî. Welat xwu ser zaf mahîr a, zaf heyron welat xwu ya, heskerdê welat xwu ya. Şîrê dest derdê macîr id, ina şîrê xwu ma program xwu gên, şima bimon weşî, saro çimon ser, hetonî yona program înşallah xwu vîra mekên. 23 aşma ma ya ver, Gaxan, Gaxan, Dicle Üniversitesi bimbarek bina, şima z embazon xwu, doston xwu bişawên, telefon bikên wa bêrî na Gaxan. Sonra zî embazê ma eşkera vaj, şima beşkir kom yo sanatçî, yo grubi sponsor bise, şima eşkên mi binusir. Bimanê weşî. Qedîya? Qedîya de.